Kabar baik, selamat pagi, good morning, selamat berjumpa kembali bersama Lumpik. Oke, hari ini kita berada di Mandetek. Pernikahan dia dan Melvin. Wah, oke, Bang. Maju-maju ke sini, tasian di sini massambayang. Massambayang pigi, ya. Melo mo. Nah, melo mo. Baik. Sika mo, mi kumbit eh. Mantap. Oke, kata-kata hari ini dulu, Pung Intan. Oh, lama. Oh, iya. Pwede tu lako tongkonan. Iyo, selamat datang dari, selamat datang, selamat pagi dari tongkonan Mendoe, tongkonan atau kasera di Mandetek. Rencana hari ini pernikahan kedua anak kekasih, Bu Dokter sola Pak Jaksa. Pak Jaksa, iyo, Jaksa Muda di Lea. Kita berharap semua berjalan dengan baik. Tolong pemirsa Sangalla TV didukung dan didoakan. Sukses juga untuk Sangalla TV. Oke, baik, terima kasih. Ya. Iya, halo. Sini, balik sini. Balik sini, balik. Weh, mantap. Mama ini dia foto. Video. Dulu, kami tisu dulu, dah. Halo. Halo keluarga. HP siapa ini? Pindah ke situ. Oh, HP-nya Jesse. Pakai baju. Sini, siapa ya? Nah, sini. Ini anu. Kipas angin, kipas angin. Jam 8 kita sudah di gereja. Oke, Bu, sini, sini, sebentar. Buka, buka. Ya. Oke. Sini, sini. Satu, dua, tiga. Nah, tidak kelihatan tuh laki-laki di belakang. Oh, laki-laki. Iya. Oh, kurang di bawah. Nah, iya, nah, pendek di bawah. Oh, mantap. Hah? Iya, Pak Mai. Oke. Satu, dua, tiga. Lagi, satu kali lagi. Nah, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Mantap. Oke. Mantap. Iya. Sekarang. Nggak boleh dilupa, ya. Kita mau ke Lea, ke Tongkonan Batu. Iya. Iya. Bersama. Pergi ambil, kita mau pergi ke kalian. Pergi ambil mempelai wanita. Oke, ya, dulu foto berdua dulu, Mama dan Papa. Oke, oke. Ya. Anak-anak kita dulu sebentar. Ya. Kemarin juga. Waktu hujan. Sore. Iya. Di gereja kan ada ibadah. Iya, foto ki Ya, foto Sultan tuh ya. Oke, ya. Bagus. Oke, baik, ya, mantap. Ya, satu, dua, tiga. Oke, ya. Iya. Nah, aku ki bangun ala, na bangun to matua mo tu dini rampo dolo to. Iya, waktu saya datang anu to. Satu hari juga. Iya, to. setelah Lebaran toh. Iya. Kemarin Pak, selesai dong. Jam 3 kemarin, jam 2 saya pulang ke sana. Sini ka dari pagi. Iya. Mau foto dulu. Ayo, oke. Oh, iya, iya. Mana mau tuh? Di sini tuh. Oke, ya, sini, sini, sini. Ya, oke, ya, mantap. Nah, satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Oke, mantap, Bunda. Mantap. Oke, Oma, Opa. Iya. Sini, Mito, sini, Mito. Eh, pakai baju, Nak. Ada baju sih. Pakai baju cepat. Iya, itu. Oh, iya. Hai, hai. Hai. Oke, bertiga dulu ya. Iya. Satu, dua, tiga lagi. Ya, oke. Pak, saya samain. Ya. Sini saja ya. Oke. Dua, satu, dua, tiga lagi, satu, tiga. Oke. Blush on-nya di saya, Pak. Foto lagi, Ajeng. Iya. Sama Opa. Ajeng sama Opa. Ya. Oke, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Mak, Mak. Ya. Mak, Jesse, ini rumah tongkonan atau di gereja? Jesse lagi. Apa tuh? Oh, Jesse, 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 sini, Jesse. Anu, oh, di rumah tongkonan. Oh, rumah tongkonan, Gusti, rumah tongkonan. Cari Lia. Iya, iya, oke. Oke, satu, dua, tiga lagi, satu, dua. Oke. Baru Oma belum sih. Oma lagi, Oma sama Opa. Oma lagi. Sama Oma di mana? Eh, cepat nih. Tukang foto mau anu. Oh, yang dekat. Ajeng, ini bertiga sama Opa satu paket. Iya. Nah, Opa ini. Ya. Masuk semua. Dayang-dayang, dayang-dayang. Itu enak ya. Kamu orang, ya. Happy, happy, happy. Oh iya, Mei, Mei, Mei. Mei. Oh, suruh ke kabuan. Oh, sabar dulu. Pakai rayu, pakai ikut. Oke. Saya tuh bisa muncul terus. Tidak apa-apa. Ya, satu, dua, tiga, lagi, satu, dua. L lagi, L, L, L lagi. Sama Ica. Masuk semua lagi. Masuk dah ini, Pak, pakai rayu, saya. Eh, pakai rayunya, masuk nih. Masuk. Dalam kok. Sebentar lagi. Kenapa dalam? Ya, semua. Oke. Ya, masuk semua. Kalau kamu pakai rayu, kamu. Kan kita Bukan juga masuk, bukan, bukan. Sekarang lagi. Ya, oke, siap. Oke. Ya. Satu, dua, tiga lagi. Oke. Nah. Kakak tertua. Kakak tertua, minta ini, Tante. Panas. Tante Ris, iya. Iya, salam-salam dulu, Oma. Iya. Ya, mantap. Nah, itu anak kos itu. Kayak dia yang cuma mau di belakang begitu. Mana kabel kita? Oh, di dalam. Oh, Meki, Meki. Iya. Eki. Enggak. Di luar, di luar. Oh, di luar. Oh, di luar dia. Oh, di luar. Oh, di foto-foto di bawah. Di sana, iya. Oke, ya, ya. Mantap. Oke, baik. Jadi kita akan segera berangkat. Ala bi kita matombang. Oh, inde bi kita dulu sirang. Kecuali kita melanjut di Labo. Halo. Halo, Adek. Cantik. Satu, dua, tiga. Deh, cantiknya. Cantik, nah. Ya, kita ngopi-ngopi dulu, guys. Iyo, ke bisa tamale mo, kita massambayang tete mo. Yang penting papa, mama, na mempelai tu siap. Ke sini pi. Kalau udah tu na kote na tantu tapang tu kita jo Katolik, meta ada jo Katolik namanya kita tepat waktu. Apalagi den prosesi pada di bawah. Silakan ke sini, ke kursi di sini. Ini ada kursi. Dia kami yang ada kursi marap kau ya? Di kursi. Kursi dulu. Hah? Di Mandetek. Gereja Mandetek. Yang sudah pakaian. Stasi. Situ. Iya. Iya, dari situ. Iya. Gereja Katolik Mandetek. Nanti di-share lo. Nanti di-share lo. Ya. Angelia. Maaf, Pak, maaf, Pak. Maaf, Pak. Pak, awas dulu. Awas dulu, Pak. Videonya. Ya. Mari, sini, sini, Pak. Oke. Tongkonan sudah. Ibu bisa di sini, Bu, berdiri. Mama, sini. Iya, Bapak. Mana itu? Dampingi sini, dampingi nanti. Apa dia pesan ya? Anu, bunga lah. Nambai di sini do, di sini biasa lebih ni do. Oh, ini ada kok. Oh, iya. Di sini, kasih di tengah. Tunduk ke bawah saja dulu. Nah, sip, dua, tiga, dua, tiga, dua, tiga. Oh, lagi sini. Ya, keren. Dua, tadi kita gendut. Oke, dua, tiga. Anu. Sekarang. Bapak Epa. Ambilkan bedak sedikit adikmu. Bapak Epa. Wan, mintakan bedak sedikit ini pengantin. Bedak Dina. Cepat sama salon. Mana? Bedak, bedak, bedak pipinya. Ya, bawa sini. Bawa ke sini. Ya. Ke sini sama tu baju. Yang ini, yang baju ini masuk ke dalam dulu. Baju Toraja mana, Nak? Sini mana? Ini? Baju Toraja. Di mana? Baju Torajanya di mana? Ini. Ini Bapak. Bapak. Ayo. Sini, di tikar, di tikar. Di tikar. Lagi dipoto. Dua, tiga. Sabar, silakan. Dua, tiga, dua, tiga, dua, tiga, dua, tiga. Nunduk ke bawah, Kak. Iyo, baik, dakopa tasambung itu dokumentasi. Iyo, tabe' calon mempelai, silakan berdiri di sini. Oke. Jangan lupa tuh baju gantinya. Sini mana? Sini kita berdoa. Berdoa. Bersih gitu, nah. Nanti kakak yang mau itu. Ya, kasih masuk dah laki-laki yang di tengah. Kakak, kakak. Ya. Iyo, kukua tabe' rokko te pangalluan ma'da tongkonan to kasera, siman rokko te Hadap ke mana? Randan pamissakanna tongkonan Mendoe. Tontong dikasiri' datu mata bubunna, dikabanga' pole bang tondon turunanna, tabe' kita sola nasang, siman lindo mairi'. Tae' kupasalenna rinding, kupaleko'na manang banua. Na kadondoki' te attu, la sakka'miki' la solanni te anakta muane. Mikael la sitiro lindo baine sangpa'donanna Dokter Angela. Na tama rarukna rampanan kapa' sangka'na basse situka' rapu. Na mane mpangimboaki' petoe alukku ba'tu ambe'ku papa'na Tenu. Iatu rute la tau la tassu'ki' dete male den Jalan Poros, belok kiri saora Makale, lao Depak, boko' Depak, male langan Burake Hills, Burake Hills belok kiri, masuk di Lea Ropo. Iatu tu rute la tau la. La susito duka dako' atau ke rampoki' langan, ta langsung natoro'i, belanna dikadondo' te attu. Ta rapa' masola nasang, ta patu'tunni te kalingkanta, rencanana te anak massola dua, na tutu lalanna duka te kalingkan, na ma'din tipana'ta marampa' te passakkena rampanan kapa' sia kapangurandian dako' dao Lea. Mekaalukki', mekasangka'ki', ta tuo ara' langan Puang, ta mello dua langan Puang la sambayang, tabe' ambe'ku papa'na Tenu, na tae' la sambayang. Ya, kita menghadap Tuhan dalam doa sesuai dengan keyakinan dan cara kita masing-masing. Mari kita berdoa. Ya Allah, Bapa kami di surga, pada pagi yang indah ini, di hari yang Engkau karuniakan untuk kami, anak kami pada saat ini, tiba saatnya, ya Tuhan, kami akan antarkan ke rumah pengantin perempuan untuk melaksanakan perkawinan kudus di hadapan Allah di Stasi Mandetek. Karena itu, ya Tuhan, antar dan pimpin kami semua. Berikan kami kekuatan dan pertolongan di dalam perjalanan menuju ke rumah pengantin perempuan beserta dengan keluarga, sehingga kami dapat berjumpa dan bertemu satu dengan yang lain untuk menjalin hubungan yang baik, hubungan kekerabatan, hubungan keluarga dengan tenteram. Bapa kami yang dalam surga, semua prosesi hari ini kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Engkau memimpin kami, memberkati kami sehingga kami jalani. Kuatkan kedua anak kami, kedua orang tua, bahkan pastor yang akan meneguhkan pernikahan ini beserta sidang jemaat-Mu dan semua pengurus prodiakon di Jemaat Stasi Mandetek. Tuhan, kiranya Engkau berkati kami semua. Semua personil dan panitia pada hari ini, kiranya Engkau, ya Tuhan, tetap memberkati. Ini doa kami, ya Tuhan, ini permohonan kami yang kami sampaikan di dalam Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Oke. Iyo, kurre sumanga', ambe'ku papa'na Tenu tu mangka pangimboaki'. Tabe', ta kendek malangan to, bebas. Dayang-dayang yang berpakaian adat, silakan naik di mobil Pak Dolon. Dua. Ta kendek mo, tempo. Dua, tiga, dua, tiga. Bebas dong sekali. Satu, dua, tiga. Silakan. Oke, keren. Oke. Tempo, tempo, dayang-dayang yang telah bermakeup semua. Jadi itu tak apa, silakan berbenah, ta sitammu sambali' gereja, ba'tu sitammu dao to inan pa'gauran dako', tu deni pana'ta kapangurandian. Oma, Oma. Oke, Bapak boleh ke depan. Mari, Bro. Ini mana? Sorry, Bro Melki, lihat sini sekali. Oke, agak ke sini-sini sedikit. Magaya dong. Ya, sip, dua, tiga, ya, keren. Lagi sekali, dua. Oke, baik. Tutup. Awas, Pak, awas, Pak, dulu. Ayo, Kak. Oke. Ayah? Mana? Oke, kita akan berangkat. Kita lagi berada di wilayah Lion. Mandetek. Kawanua. Kawanua katanya. Itu turun. Apa tuh? Halo. Halo, ketemu lagi saya nih. Iyo. Oke, ya. Saya ingat waktu ku dipukul. Oh, iya. Ingat toh? Oh. Ingat. Iya, iya. Tapi bukan dipukul itu, disayang nanti. Iya. Kalau dipukul tidak ada ki sekarang. Oke, terima kasih, Indo'. Ya. Ya. Coba helm sini. Oke. Ya, kita sudah sampai di Tongkonan Batu. Ya. Melki dan Lia. Halo, cantik. Lihat sini dulu, cantik. Satu, dua, tiga. Oke, pintar semua, cantik sekali. Ya. Oke. Ya. Kita sampai di Tongkonan Batu Lea. Oke, dekorasi by Anggi Salon. Ya. Wih, cantiknya. Lihat sini dulu semua yang sana, ya. Itu dulu ku. Ya. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oke. Lagi, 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 lagi. Ah, lambat. Satu, dua, tiga. Oke, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Nah. Oke, keren dekorasinya. Weh, dekorasinya Anggi Salon. Luar biasa Anggi Salon. Keren dekorasi. Oh, iyo, siap-siap mo apa? Nah, kasih informasi dulu bagaimana, mau berangkat kah? Coba cek. Halo. Oke, selamat pagi. Iya. Soalnya di gereja juga harus tepat waktu, jadi kita harus bergerak cepat. Oke. Jadi dari Tongkonan, Tongkonan apa namanya? Ya, ke Tongkonan Batu. Tongkonan Batu le. Ya. Oke, tongkonan apa tadi kayak ini, Nak? Mendoe, Mendoe, ya. Banua To Kasera. Banua To Kasera. Ayo, Pak Dem, tahu sini kan lagi hampir lagi ya. Selamat pagi, Om Pin. Ya, oke, baik. Nanti video kita disiapkan lagi baru. Saya bantu pengantin dong. Aduh, iya. Bapak ada di sini. Duduk, Mas. Boleh duduk. Boleh duduk. Apa? Pengantin apa? Ada dong, mana malangan? Iya. Halo. Lagi jaringan. Wah, cantik nasang te ibu-ibu Lea, wah, luar biasa. Mantap. Saya tallung penanian. Oke. Lea. Iya, oke, mantap. Ya. Halo, Ibu. Ya, oke. Ya. Selamat pagi. Pagi. Saya sudah lagi-lagi pagi. Nah. Satu, dua, tiga. Halo. Oke. Ya. Cepatnya pengantin pria datang ya, karena soalnya kalau di gereja Katolik itu waktu harus ditepati karena banyak pelayanannya pastor. Jadi Bagaimana? Oke mi? Oke, merkado. Ya, merkado. Iyo, tabe' rokko te randan pa'pisakkanna tongkonanna nene'. Siman rokko te pangalluan ma'na isungan te ma'rapu tallang. Dipilih langsung na bendan alukna rampanan kapa'. Iamo nakua basa totemo nasanga siambe'ku ne komandan dio mai Mangkasa' diong mai Kamali, nakua semuanya bisa diselesaikan dengan komunikasi. Susi to. Jadi, apa siatoro melo mi dolo, moi kisae bo diong mai Mandetek pa tapasingkitangan ia saba' momen penting te. Iammi komi do tongkonan la kendek mokan, la kendek mokan. Susi duka tu diallu, kumua diskomunikasi la ma'dedek ba'ba. Wa ku bangso yang sambut-sambut, karena penyambutan ia tapi karena dia pangagaran. Kusanga la susi to, kurre sumanga' mintu' seksi, mintu' panitia tu pantar sakka'. Jadi, ianna sakka'mo, la mijempolkan mai, iareki kebutte saba' kikua, ianna mela' tu muane mela' nasang tu acara. Iamo to ki tempo to mai. Selamat pagi. Iya, pagi semuanya. Sangalla TV. Oke, terima kasih. Oh. Oke, Uma. Oke, makasih. Iya. Oke. Bapak-bapak lagi. Iya, tabe' langan tongkonan barakua. Beres mo. Iya. La kukua rapa' apa ko tulak langi' mari ipi pokoran di Batara. Rapa' apa ko tulak padang mari pikoran di Daenan. Rapa' ko palisuannanna padang di Lea, siman ko tangdan karuanna bamba sirrang di Dangle. Kutuara'pa nene' manganna sangka' lidan to dolo lentenan panikuan. Kutuara' sia nene' sirrang di Dangle. Kuma'palidan to sisaladan patang tauninna. Kutuara' mintu' nene' makamban di kambio santung manimpa di ko'bi riti bulan, la mitulak katingayo boko'ku sa'di kanan kairingku, la sumambo' kada nene', la sumussang bisara to dipotau bunga'. Iato allo angina to kulla' mangka dipelendu'. Mangkaki' ma'rebongan didi diong ballarang nampa'na simbolong manik, puraki' ma'aparang kayu-kayu diong rantean toinna lokkon loe rara'. Tonna diindo' parang do dikapu', tonna diambe' bitak dianggilo indo'na rampanan kapa' ambe'na basse situka' ratu. Langngan ditanda allo balo' endek ditoding rongko' kulla' mapia dadi. Kumua iate ma'allo totemo te kulla' to marassan te anak massola dua bongsu ma'ten patomali, Mikael sola Angela. La unnolamo bori sanrindingna aluk narampanan kapa' la untete tangdan karasanna sangka'na basse situka' rapu. Palisunna mo pole te allo tandana mo pale te masiang, palisunna kenna tedong tandana kenna kanae. Tiumba'mi te gayang diarru' te tarapang di mata pindan pantaranakna padang di salu panglolloan barra' massukaran daenanna Nene' Banggayu. Tiumba' padang di Barosson dolloko lili' tikurandan kalambunan allo tondok diampu lembangnge. Tiumba' padang di Mandetek dolloko bambana deata daenanna Puang Rambu Langi' tondok maring di lamba'. Situru' indo' to mendadianna sipanglola ambe' to kumombongna pakale to barra'na polokendi'na. Sese dua te poapa lesu karuna dalu 19-na bidang 32. Tang la miderekmo ba'ba manikna te tongkonanna to ma'rapu tallang. Tang la mitimbangmo ampang leleanna te sunganna to ma'kaponan ao'. Ba'ba tibungka' te milambi' pentiroan tikillang te mikaratui. La kikua te ma'kada la tengki pau-pau sumbung pulu te simbolo manik te inde lokkon loe rara' te inde baine mellang penaanna dattoro tungka sanganna mamma' lan tulang manikna matindo la sali kandaurena karampoanni massola nasang kasaeanni sangge mairi'. Kitimang kurre sumanga', kirande pole paraya. Bahwa atas nama rumpun keluarga besar calon mempelai perempuan, Dokter Angela Harvada, mengucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya, apresiasi yang sedalam-dalamnya atas kehadiran rumpun keluarga besar Mikael Haryanto Baring. Lepas mi dulu tangannya. Ya, serahkan bunganya dengan dua tangan, saling natap, ambil bunganya, Kak, langsung. Ah, gitu. Nah, lepas bunganya dulu di bawah. Tinggal. Tabe, tabe, tabe. Nah, diselipkan saja di kantong. Oke, lihat bunganya yang dipasang lagi. Saling natap coba sekali. Saling natap sekali coba, saling natap. Nah, gitu. Oke. Boleh. Orang tua mi dulu foto berempat dulu. Bapak di sini. Udah kelihatan. Mundur, mundur sedikit ke belakang. Maju sedikit. Om, maju sedikit. Abang mundur, mundur sedikit. Ibu juga mundur sedikit. Oke, Bapak mengganteng. Om, rapat. Ya, lihat ke saya ya di sini. Maju-maju sedikit di sini. Ya, sip, senyum ya. Satu, dua, tiga. Lagi sekali, satu, dua. Oke, oke, boleh. Bapak sama Ibu boleh dibawa dulu. Gantian orang tuanya naik. Ini, ini. Ya. Iya. Oke, makasih. Orang tuanya Michael di bawah? Ada. Oh, ada ya. Geser-geser lagi ke sana sedikit, Bu, sorry ya. Oke. Maju kopi sedikit. Nah, gitu. Apa gitu? Om. Ya. Ya, satu, dua, tiga. Senyum. Foto kami dulu. Oke, lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Hati-hati kepala Ibu. Tobang mani. Ibu sampingnya, Mike. Di sini. Elia, senyum. Di sini, Ki. Ya. Om. Ya. Awas, awas. Awas kepala, Om. Awas kepala. Kepala dong. Ya. Oke. Sampingnya sana. Nggak menggandeng lagi. Nice. Komplit. Oke. Mundur-mundur sedikit ke belakang, Ibu. Iya. Oke. Iya. Semuanya lihat ke kamera, senyum. Oke. Bapak rapat lagi sedikit. Nah, gitu. Satu, dua, lagi sekali. Lihat ke sini, Ibu. Di sini. Oke, satu, dua, tiga, dua. Oke deh, boleh. Oke. Bapak sama Ibu menunggu di bawah dulu sebentar. Makasih. Hati-hati kepala, Pak. Hati kepala. Kepala, Pak. Ibu juga ya. Ya. Kita mau ke gereja. Mundur sedikit ke belakang. Ya. Maju sedikit. Menggandeng lagi. Nggak, cocok. Oh. Nggak, maju cuma. Ya, serong ke Michael coba. Nah, menggandeng tangannya. Nah, Michael tangannya satu di kanan. Senyum ya. Enggak, jangan, nggak usah mi pegang lagi bunga mi kalau. Ya, gitu. Agak-agak jauh sedikit sih. Oke, senyum ya. Satu, dua. Michael serong sedikit badannya kayak. Oke, nice. Satu, dua, tiga, dua. Oke, boleh serong badannya sedikit ke sana, Mbak. Oke, lepas mi pegangannya. Oke, maju sedikit, sedikit ke sana. Oke, rapat tangan. Selamat berbahagia. Nah, gitu. Pak Jatuh sedikit bunganya sedikit. Kakak Yustina. Senyum ya. Satu, dua. Masih. Satu, dua. Kak, coba lihat bunganya ke bawah. Abang lihat ke calon istrinya. Gitu. Lihat hidungnya ya. Pas, iya. Gitu, senyum. Oke. Oke. Sip, boleh. Kak, bantu dulu tutup. Kudus anak kekasih Dokter Lia, bahagia selalu ya. Iya, kalau saya tutup. Bisa. Oke. Kalau berapa? Yes. Kalau berapa? Sudah mi. Sudah mi. Kalau berapa? Selamat berbahagia Pak Frans dan Kak Yustina Patangku. Pernikahan. Halo. Iyo, kutiro tette, ku inde mane tette karua, da' sia ta tergesa-gesa bang, talangan mo. Silakan bebas dulu di pelaminan. Tabe' kita keluarga, ta torro rapa' dolo lan undangan te kursi. Tasipa'i te pembabanna tongkonan batu. Makamban ditumpu materanna lan te tondok ke bendan ada'na nene'. Jadi, da' mo tasisalongan bang yang memungkinkan duduk, duduk dulu tertib. Saba' la massambayang ki. Naik dulu di pelaminan, naik bebas saja. Naik di atas dulu. Pelaminan. Jalan bebas saja, ya. Oh, undi tu to sibesen jo boko, pada benemi la mipadolo to sibesen. Undi komi kamu tu mone. Ya, la susi dako to ke ma'prosesi ki, madarang-darang protokol susi to. Entar bisa tandai. Jadi mama ya la dolo. Ya, berhadapan, ya. Ma'geladi mo komi to, padolo tu mama sola dui. Ya, sipasang komi jo Papa Alia. Oh, la susi dako to ke tama komi damai sule lan mai gereja. Oh. Silakan naik dulu di pelaminan, naik di sana, naik dulu di atas. Naik dulu. Di sana, di sana. Inde to lan mini kendek, be. Iyo, inde to lan di liling pareso, liling kanan. Ya. Kutole pa, da' mo tasisalongan bang, tarapa'. Iya. Iya. Oke, dua, tiga. Lagi dua, tiga. Oke, baik. Oke. Makasih, Vito. Sama-sama. Oke. Om Bayu yang semakin ganteng. Iya. Oke. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga, senyum dong. Satu, dua, tiga. Tahan. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Ya, silakan, Bapak. Terima kasih. Ya, silakan kembali ke tempatnya masing-masing di sini, Mama Lia. Pempatu, ya. La kukua tabe' mintu' kamu langi' dawangku, siman karaeng membuliangku, tang la kudandan gayang sila oren, tang la kubato' suki belante pekatabe', tabe' pito aluk siman pebili bisara, tabe' sarong kalua'na padang dilia, ta'dung makaraengna bambana sirang didangle. Angga tabe' to mangka napoparia Puang untananan tu rondon untampang batu melolin narapa Indonesia sadipapan Nusantara, siambe'ku Pak Martin Sorreng, tabe' dipoambe'na rara makamman, siman dipoindo'na buku tang sipediran. Tamane massambayang, umbendanan keluarga besar Lia, kurre sumanga' keluarga besar Michael datang bukan lagi tepat waktu, tetapi lebih cepat. Menjadi contoh te, menjadi pa'tuladanan te, saba' nenne' te meattu tekorna, ianna denmo tekor jio alaki rampanan kapa', ko siulang nasang bolangan to mepet. Itu yang pertama. Yang kedua, ian tamangka massambayang taturu' bangmi tu mobil poreder dako' male rokko gereja. Yang ketiga, iatu diben tageran menjemput tamu, da'omo mimale rokko gereja to. Saba' lan tammui komi tamu inde, la jona mai Lia, la jona mai Michael. Jadi silakan bertugas setelah mempelai dan orang tua ke gereja. Yang berikut kusumbungan rendang burung nambe sekeluarga lan te inan, lan te tondok iate inan mangkamo dilabel to, ta'ra dibellakanni tu ka'koran, pada kita napasitammuki Michael sola dattoro Lia. Dikuari namarappi tu ka'koran. Jadi tapantan tiro bangmi dako' to tu label ka'koran, tanai tu untung. Iate alang, iate nani sembe'ku Pak Martin jongo na matampu' la tapatutu lako buane to. Tabe' piradeki mani jongo mai Tapparan, jongo mai Rarung, Maroson, jongo mai Mandetek, dana mai Salu, tallong ba'teng bang masola nasang na susi koe ke makambangki. Tolepa, tapada rapa'mo, tatuara langan Puang, napangimbuangki Dewan Stasi Mandetek, Bapak Duma Mundan. Tabe' tarampo indete. Mau ke gereja atau ke sini? Ya, kurre sumanga' tu attu dibenna. Bai ta siamara kula mengkatabe' atau pengkataberanna pembawa acara nina kusolai bangmo to. La kukua bang, kukua tabe' lako kita sola nasang, tae'ki kupasangan rinding, kupaleko'na banua mento'ki kupengkatabe'. Sebelum kita ke gereja, mari kita hadapkan hati kita, pengharapan kita kepada Tuhan, kita berdoa. sesuai dengan keyakinan kita masing-masing dan saya pimpin sesuai dengan iman dari Michael dan Lia. Mari kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Pagi yang indah ini ya Tuhan, kami berkumpul bersama di Tongkonan Batu ini karena kami mau mengantar kedua anak atau saudara kami untuk menerima pemberkatan kudus pada hari ini. Kami bersyukur kepada-Mu karena penyertaan-Mu, karena berkat-Mu yang selalu melimpah kepada kami, sehingga terjadilah pada hari ini kami dapat berkumpul di sini untuk mempersiapkan diri kami untuk mengantar kedua anak atau saudara kami ke gereja. Lindungilah kami ya Tuhan, sertai kami dalam perjalanan. Berkatilah kami semua, biarlah berkat-Mu selalu menaungi kami. Kebersamaan-Mu kami butuhkan dalam perjalanan kami ke gereja, biar kami dapat sampai di gereja dengan tidak kekurangan satu apa pun dan kami dapat mengarahkan kedua anak atau saudara kami ini untuk menerima pemberkatan dari Bapak Pastor. Tuhan yang Maha Baik, seluruh rangkaian acara pada hari ini kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah Engkau yang berkarya di sini sehingga membahagiakan kedua anak kami dan membahagiakan seluruh rumpun keluarga. Tuhan yang Maha Baik, doa ini kami sampaikan kepada-Mu karena Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Kurre sumanga'. Oke, kurre sumanga' lako Dewan Stasi Santo Yosef Mandetek, Pa'du Ma'mondong tu mangka nantangki lan sambayang. Yo, dayang-dayang atur minde te jaman aku, ya. Rasa kopi 9 gereja toh. Iya. Setengah jam. Iya. Ku telah berdoa kepada Tuhan sebelum gunung ini. Dayang-dayang, oh, anakku, oh, belum nih, kami dia atau ya, silakan turun. Di sini, di sini. Ya, lebih dulu nih kita oto. Ya. Pagar itu apa tuh? Pintu gerbang. Motor. Mintu' tu dayang-dayang. Laki-laki satu baris, perempuan satu baris. Oke, kita akan menuju ke gereja Katolik di Mandetek. Oke, yo, jalan mi, pelan-pelan, pelan-pelan. Maju. Yo. Kita keluarga dako', ke sule te anak siampo jong mai gereja, da nasang kita mabangan, ta saksi terusan damai. La jona mai Lia, la jona mai Michael. Sebentar di anu nah, yang kemarin. Hah? Ada di Santai ya. Senyum. Boleh. Saling-saling tatap dong. Nah, gitu. Jalan lagi. Hati-hati ya. Cerita-cerita saja lah. Ada mic ini. Mic. kiri, Bu, kiri. Ibu lewat sini, bawah sini. Di situ terus mi sampai selesai. Awas, Ibu. Awas, Ibu. Ajeng. Biar mi ada suaminya, calon suaminya bantu. Lewat kanan mungkin. Tabe, tabe. Bantu, Bang. Pas. Oke, Melki bisa dibantu. Ya, dibantu. Oke, kita dilayani makan siang by Firly Cafe dan Resto. Sweet, sweet. Sweet, sweet. Oke. Ya. Hah? Apa? Oh iya deh, kurang betul itu. Nah, itu motor. Siapa salah pompi? Oh, demo ya. Oke, baik. Mau singgah di rumah dulu. Kita akan ke Mandetek. Oke. Iya. Oh iya. Mau ke anu dulu. Biasa di belakang. Tolong itu Friday. Oke. Aduh. Oke, baik keluarga yang memantau dari jauh. Terima kasih atas komen-komennya. Roland. Nah.